Bubagrani achaima salno rwgwi tei TCF hai khe ba Minority Cell ni Foundation Day no twiwi Agartala ni Manikya Court borokni salsani kokchap panda songchajakha. A pandao phai manjak phaikha MLA Ranjit Debbarma, MLA Manav Debbarma no khobwi tei TWF ni President Monihar Debbarma no khobwi tei Minority Cell ni President Shah Alam no khobwi joto minority ni adong song. Taibo manjakha TTAADC ni EM CK Jamatia. A pandao amono kok chaplaimung panda wngkha phainai 2028 o bahai khe Bubagrani imangno mukthang khainani tei Greater Tipraland no tei Bubagrani je Tiprasa Accord rokno bahai khe dakti dakti implement khaiwi Bubagrano teibo sakao tisagwi mano tei phainai 2028 ni chongbari rogo bahai khe Tipra Motha haino hai sorkaro phai mano, amno rwgwino borok tini kaisa kok chapmung panda tei Bubagrano borok 2028 o Minority Cell ni bwkhaktwi kaisa upohar rwnai hwnwi kok chaplaimung panda hwnwi sai khna rwkha Minority Cell ni President borom gwnang Shah Alam. Khwnanai tamo salaikha o Bubagra Pradyot Kishore Manikya ni achaima salo rwgwi. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply. ধন্যবাদ জানাই আপনাদের মিডিয়া বন্ধুদের। আজকে খুবই একটা আমাদের রাজ্যের জন্য একটা শুভ দিন, গর্বের দিন। আমরা সকলেই জানি যে আজকে আমাদের রাজ্যের গর্ব, নর্থ ইস্টের গর্ব, আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনজির শুভ জন্মদিন। সেই জন্মদিন উপলক্ষে আজকে আমাদের এই অনুষ্ঠান। সেই সঙ্গে আমাদের আরেকটা গর্বের বিষয় যে এই জন্মদিনের দিনেই আমাদের মহারাজ আমাদের তিপ্রা মথা পার্টিতে মাইনরিটি সেলকে উপহার দিয়েছিলেন। আজকে আমাদের মাইনরিটি সেলের দ্বিতীয় প্রতিষ্ঠা দিবস। প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে, আমাদের মহারাজার জন্মদিন উপলক্ষে আমরা রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আমাদের কর্মী সমর্থকরা এখানে উপস্থিত হয়েছেন। আমরা বিভিন্ন সাংগঠনিক বিষয়ে আলোচনা করি এবং আমাদের এখানে একটা প্রার্থনা হয়, আমাদের মহারাজ যেন দীর্ঘায়ু এবং রাজ্যের সকল অংশের মানুষের যে একটা দাবি, এটাকে পূরণ করতে পারে সামনে, সেটা আমরা ঈশ্বর ভগবান আল্লাহ পাকের কাছে আমরা প্রার্থনা করি। এবং এখান থেকে আমরা আমাদের কর্মী সমর্থকদের জানান দিয়েছি যে আমাদের লক্ষ্য 2028-এ কী হবে। এখান থেকে আমরা প্রতিজ্ঞাপন্ন হয়েছি মহারাজার নেতৃত্বে এক ত্রিপুরা রাজ্যে এক ঐতিহাসিক সূর্যোদয় হতে যাচ্ছে 2028-এ। এটা শুধু সময়ের অপেক্ষা। আমরা আমাদের কর্মী সমর্থকদের শুভেচ্ছা জানাই। এখানে যারা ত্রিপুরা রাজ্যের বিভিন্ন জায়গা থেকে এখানে উপস্থিত হয়েছেন, এই কর্মী সমাবেশে, এই ফাউন্ডেশন ডেতে সামিল হয়েছেন, সেই সঙ্গে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের সকল অংশের মানুষকে ধন্যবাদ জানাই এবং শুভেচ্ছা জানাই যে আজকের দিনে, একটা শুভ দিনে আমাদের মহারাজার জন্য যেন প্রত্যেকটা মানুষ দোয়া করে, আশীর্বাদ করে। ধন্যবাদ। Belai khe hambai. Tini chini Agartala Manikya Court-o chini ha bubagrani 48tom achaimani sal, tongthok achaimani sal. Bubagra, His Highness Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarmani tongthok achaimani sal. O salono chini Tipra Mothani Minority Cell ni bo bosor, 2 bosor kamani Foundation Day. Abono rwksawino tini oro kaisa program khaikha Minority Cell ni chairman chini takhuk Saho Alom, aro ano bo invite khlaikha chini jotto kwbangma leaders rokno, chini MLAs, chini EM, chini senior leader, ex minister, chini YTF ni leaders jottono invite khaikha. Aboni bagwi ang bo belai khe kwpal kaham hinwi mano, tini oro phai borok bai baksa chini minority cell bai baksa chwng oro manjagwi Bubagrani achaimani salno celebrate khaimani, palaimani, tai bongni minority cell ni 2 bosor purti foundation day nobo tini oro palai laimani. Aboni bagwi puilano ang chini ha Bubagrano bini aswk tongthok achaimani salo ani khulumma hamjakma yapharo tai Kaitorni thani o ang surinai chini ha Bubagrani sak sori kaham khlaiwi chini ha tai dophano kaham khe teibo chabwi manani, jottoni manthaino ri tini o bo teibo samung kaham khe khai manani bagwi puilano bini sori kaham wngna nango, sak kaham wngnani nango, doijo shokti tongnani nango. Aboni bagwi tinini sal Bubagra thansani sal, unity ni sal hwnwi chwng jotto hwnlaikha, Bubagra chongkha. Aboni bagwi o salno, o thansani salo chwng tini Muslim phano wngthun, jati, dhormo, borno nirbishesheno chwng tini Tipra Motha le kaisa se. Chini ojama, chini ha Bubagra kaisa, abono wngkha chini Bubagra, aboni bagwi chwng tongthok laiwi, chwng thansa khlaiwi. O thansani day, unity ni day o ang tini chini minority cell ni takhuk song bai Bubagrani birthday celebrate khainani hwnwi phaiwi oro manjakmani bagwi ang belai kheno ani sak sakno ang kwpal kaham tai kha tongthokha. Obono no hino unity day, thansani day. Aboni bagwi happy birthday to you Bubagra. Ang nono khulumbo tai hamjago. Hambai. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council, and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.